Diolch yn fawr iawn am siarad efo ni heddi. Rydym i'n 15 oed ac rydych chi wedi bod yn brifweinidog am ran fwyaf o fy mywyd i hyd yn hyn. Beth ydych chi'n meddwl oedd eich llwyddiant mwyaf pwysig yn eich amser fel prifweinidog? Wel, byddwn ni'n gweud bod y referendwm yn 2011 wedi bod yn holl bwysig achos hwnna oedd y sylfaen wnaethon ni adeiladu eisiau gymaint o bethau, sef y ddeddf rhodd organau sydd yn meddwl bod bobl yn fyw o achos hynny. Beth ni'n gwneud ynglyn â gwasanaethau cymdeithasol a hefyd addysg. Mae yna gwricwlwm newydd yn dod mewn wrth gwrs cyn bo hir, bydd yn gwricwlwm bydd yn arwain y byd yn fy marn ni. Un peth arall byddwn ni'n gweud hefyd yw hyder. Mae hyder pobl Cymru wedi codi llawer ers 99. Pryd ni, oedd bobl yn meddwl bod ni'n ffynnu dim byd yn hunain. Nawr does neb yn dal hynny. Mae'r Senedd wedi bodoli am 20 o flynyddoedd erbyn hyn. Yn ystod yr amser yma, mae wedi derbyn mwy o bwerau, ond mae yna nifer o bobl sy'n credu dylai bod mwy o ddatganoli i Gymru. Sut ydych chi'n gweld dyfodol Senedd Cymru? Pa bwerau sydd angen ar Senedd dydy ddim yn cael ar hyn o bryd? Wel, yr un mwyaf yw cyfiawnder, byddwn ni'n gweud. Mae yna rhai pethau bach hefyd, ond mae cyfiawnder yn rhywbeth sydd wedi cael ei ddatganoli i'r Alban a hefyd i Ogledd Iwerddon, so felly dim ond pobl Cymru sydd heb unrhyw fath o reolaeth dros system cyfiawnder. Mae'n rhywbeth mawr, beth wedi cael ei wneud dros nos, ond mae rhaid i ni fy marn ni i edrych ar creu system cyfiawnder yma yng Nghymru yn yr un ffordd sy'n wir yn Lloegr, yr Alban a Ogledd Iwerddon. Ydych chi'n gweld pryd gall Cymru fod yn wlad annibynnol? Wel, dwi ddim yn gweld beth yw'r mantis. Dwi ddim yn erbyn o ran y gwyddo'r cryf, ond yn ymaferol, achos byddwn ni'n gweud, wel, beth bydd yn rhoi i ni? Bydde 20% o dwll yn y cyllideb i ddechrau, a bydde bobl yn gweud, wel, ond mae Iwerddon wedi dda, wel, oedd Iwerddon 70 flynyddoedd yn neud ne, a oedd yna ryfel ar ddechrau genedigaeth Iwerddon hefyd. So felly, i fi, a bydde annibyniaeth yn ala fi i dwm yn fwy Cymreig, na bydde. I fi, y dyfodol yw cael Senedd, cryf, datganoledig yma yng Nghymru. Ac i fi, bydd hwnna'n ddigon i ni. Un o'r blaenoriaethau Rydym wedi penodi fel Senedd Ieuenctid yw ystyried yr effaith Rydym yn cael ar amgylchedd. Beth ydych chi'n meddwl yw'r pethau mwyaf pwysig gallwn ni'n wneud yma yng Nghymru i atal newid trychinebus yn ein hyntoedd? Wel, un o'r pethau os mae bobl yn gweud yw, wel, i ni ry fach yng Nghymru i wneud unrhyw fath o wahaniaeth. Dyw hwnna ddim yn iawn, so pawb yn gweud hynny, bydde dim byd yn digwydd. I fi, mae'r problem plastics yn broblem sydd yn argyfyngus ar hyn o bryd. Ni'n gweld wrth gwrs beth sy'n digwydd yn y moroedd ar draws y byd. Ac i fi, y pethau bychan yw'r pethau sydd yn bwysig nawr, achos ni wedi delio gyda siw gymaint o'r hanes diwydiannol o dynnu a'r problemau llygad o dynnu blynyddoedd yn ôl. Dwi ddim wedi mynd yn gyfan gwbl, ond wedi cael ei delio gyda mwy neu lai. Ond nawr, mae rhaid ni ystyried am pa ffordd ni'n byw, beth ni'n defnyddio, beth yw'r effaith ar y planet, achos mae rhaid ni sylweddoli, yr unig ffordd i ddatrys y problem sydd gyda ni, a mae fe'n broblem sy'n mynd i effeithio'r genhedlaeth nesaf, nid cenedlaethau ar ôl hynny, yw gweithio gyda'n gilydd ar draws y byd. Ond mae rhaid ni'n gwneud, dwi'n ddim yn meddwl wrth gwrs bod ni yng Nghymru ddim yn gwneud dim byd yn y cyfamser. Mae nifer o bobl yn dweud dylwn ni galw argyfwng amgylcheddol. Beth yn eich barn chi yw ystyr argyfwng amgylcheddol? Wy'n credu bod yn ddatganiad o reality. Dwi ddim yn siŵr yn gwmws beth mae'n meddwl yn beth sy'n gwneud nesaf. Ond oedd pawb yn meddwl, wel, falle bydd effaith mewn falle canrif, ond nid felly mae'n mynd i fod. Mae pawb yn gweld nawr bod yna effaith mawr yn mynd i fod. Ta beth ni'n gwneud nawr, wrth gwrs, achos sy'n ni'n newid dros nos, bydd yna effaith am ddegawdau i ddod. Ond y cwestiwn i ni fel pobl ar y ddaear yw hwn, a di moyn sicrhau bod yn ddyfodol i'n plant ac i'r cenedlaethau i ddod, neu oedden ni'n jyst mynd i fyw fel se hwn yw'r blynyddoedd diwethaf sydd yn y planet. A i fi, mae rhaid i ni ateb y cwestiwn hwnna gyda'r ateb cynta. Ac wrth gwrs effaith bydd yn effeithio ar fy nyfodol i, achos yn y dyfodol mae'n mynd i effeithio ar fy fi. Ti'n un oedran yn fab. So, a neud tygau wrth gwrs rhy bryd. So, so wy'n deall wrth gwrs yn iawn. Gan eich bod chi ddim yn brifweinidog a bod gennych chi ychydig mwy o amser, beth ydych chi'n gwneud gyda'r oriau ychwanegol? Dydych chi ddim yn treulio mewn cyfarfodydd cabinet? Wy'n dal i fod yn fysi, mae'n beth od. Dwi ddim yn gweud beth ar y penwythnos na'n y nos. Ond beth wedi ffindo yw, a gwaniaeth yw pwysau. Nid siw gymaint yr amser ond y pwysau. Dyw'r pwysau ddim yna.
chi ddim yn meddylu pendrwmi trwy'r amser ynglyn â beth sy'n digwydd yng Nghymru a gorfod ymateb trwy'r amser i beth sy'n digwydd. Chi ddim yn trwy'r papurau, wel, electronig nawr, dydd e hyn, a gorfod gwybod popeth. A mae'r pwysau yna wedi mynd, a mae hwnna'n rhywbeth, mae'n rhaid fi weid. O'n i'n brif onidog, hwnna oedd y jobyn o'n i rioed i moyn wneud, a mae wedi bod yn anrydedd i wneud ond oedd 9 mlynedd yn lot. Gormodd, byddwn i'n gweud. A yn y diwedd, mae rhaid i chi wneud rhywbeth sy'n tynnu'r pwysau yna bant o'ch sgwydda. Nawr te, ti yw aelod Senedd Ieuenctid Cymru dros Bont y Pridd. Y cwestiwn yw, pam wyt ti'n gwneud e? Fi wastad wedi ymddiddori ychydig mewn gwleidyddiaeth ac yn ddiweddar, yn enwedig ar ôl y bleidlais i gadael yr Undeb Ewropeaidd a cymaint sy'n digwydd yn y newyddion, o'n i'n teimlo'n angerddol bod rhaid i bobl ifanc, bod rhaid i lais bobl ifanc cael ei clywed. Ac o'n i'n teimlo bod llais pobl ifanc ar hyn o bryd ddim yn cael ei clywed gymaint a gallu fe. A mae'n un o beth, o'n i'n meddwl, gallu fi roi... Fi'n clywed llawer o bobl yn fy ysgol yn enwedig yn cwyno am bethau am wladwriaeth a pethau sy'n effeithio ar fywyd pob dydd. O'n i'n meddwl, fi eisiau gwneud rhywbeth, fi eisiau gwneud rhywbeth sy'n mynd i gael effaith a fi eisiau gael fy llais wedi glywed. So beth wyt ti'n credu ti gallu dod i'r swydd hynna? Beth fi'n gallu ymroi i'r swydd? Dwi'n credu fy mod i'n rhoi llawer o egni mewn i fod yn aelod o Senedd Ieuenctid. Dwi eisiau cwrdd â nifer o bobl a wneud siŵr bod fi'n cynrychioli barn pobl ifanc Pont y Pridd a Chymru. Dwi hefyd dwi'n teimlo'n angerddol iawn am newid hinsawdd a taclo'r problem hynny. Ac o'n i'n teimlo bod fi lli, mewn ffordd, bod yn platfform fi lli codi anwybyddiaeth am hynny. A wneud siŵr bod ni'n dangos i pob genhedlaeth arall bod hyn yn blaenoriaeth i bobl ifanc, achos mae'n mynd i effeithio ar ein dyfodol ni. Wel, Efan, fi gweld yr angerdd sydd yna, yn enwedig wrth gwrs dros yr amgylchedd. Wedi hwnna'n meddwl na bod ti'n mynd i edrych i'r maes gwleidyddol i gael gyrfa yn y pen draw? Efallai, mae'n rhywbeth fi'n ystyried. Ond mae gen i diddordeb mawr yn y gwyddoniaethau. A hoffwn i fod yn ddoctor, fi'n credu os ni'n gallu. A wedyn, efallai ar ôl gyrfa yn mwyn doctor, efallai wedyn mynd mewn i'r brif gwleidyddol. So fi hefyd yn credu bod yn bwysig cael gyrfa i weld y byd go iawn cyn mynd mewn i wleidyddiaeth. Mae hwnna yn ddoeth dros ben, achos fi wastad yn gweud mae'n bwysig i ddod o rhywbeth mewn i wleidyddiaeth. A'r profiad hynny a dod mewn i wleidyddiaeth, ddim yn syth mewn i wleidyddiaeth. O'n i'n fargyfreithwr am 10 mlynedd, a oedd yna help mawr pan nes i mewn i'r lle hyn. Nawr, dwi'n mynd i ofyn ychydig o gwestiynau cyflym, os gallech chi ateb nhw, os gwelwch yno. Rugby neu bêl-droed? Rugby. Game of Thrones neu Line of Duty? Line of Duty. Twitter neu Facebook? Facebook. Gadael neu aros? Aros. Cytundeb Theresa May neu gadael heb gytundeb? Cytundeb Theresa May. Dewi Llwyd neu Fawn Roderick? Dewi Llwyd. Sam Tân neu Super Ted? Super Ted. Pobl y Cwm neu Round a Round? O Pobl y Cwm. Royal Welsh neu'r Eisteddfod? Eisteddfod. Caerdydd neu Abertawe? Caerdydd. Sir Forgannwg neu Sir Gar? O! Sir Gar. Mae'n yma rhan fwy o'r ti'n dod o. Codi'n fore neu adech troed yn hwyr? Na, fi'n sefyll yn hwyr. Sefyll yn hwyr. Môr neu mynydd? Mynyddau fi. Tei neu dim tei? Dim tei. Eich hoff fand neu artist? Queen i fi. Eich hoff lyfr? Skeleton Crew gan Stephen King. Ac yn olaf, beth yw'r peth mwyaf drygionus chi erioed wedi gwneud? Fi'n gweud. Nes i lot o beth y twp yn y coleg, a gormod o gwrw wedi wad o ran hwnna, fi'n credu. O fi'n credu, well i fi ddim i weid dim byd, pwy o yw'r wrth gwrs bod heddlu'n dal i wylio beth dwi'n gwneud. Diolch yn fawr iawn. Croeso.